Keerella keeshshitine ayirrado daa''ataanonke, Sidaamu Televizhiine sa'au qixxaawooti harunsanni hoffinoonniti techoonke qixxaawo qoqqowinke Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Memmiru Mokehu ledo badheessi loosi noo deerra, gide gidu shiqo widoono hattono madaabbara shiqishate widoo hattono addi addi hajubba aanaati kayinse hasaambeemmo yaate ledonke keeshshitine harunsitinankera ayirrinyunni koyinseemmo. Yannakki uyite fajjoottonkehura addinta lowo geya galanteemmo. Hasaawinke widira hingummoro hanni balaxote tayixe diri xaphoomu qoqqowinke deerri badheessi loosi magee hektaare baatto loosate mixo amandi xaa geeshsha noo harinshono maricho labbanno yaannohunni hananfo. Xa hee'noommo yannara yawo badheessu loosi iimaati hee'noommohu. Badheessi looso la'neemmo woyte babbaxxino gidinni xibbenna onte kume mitte xibbenna tonaa lee hektaare loosate mixo amande loosu giddora e'noommo. Xa noo bikkinni honsawo anga alee ikkaahu wixunni diwamino. Tennera roore qeecha amaddaati badalate. Badala leyawo kume sette xibbenna settayina lame hektaare mixo amande xaa yannara honsawo anga alee ikkitawo badala baatto giduyi wixantino wixa wixate loosooti loonsoyihu. Waheno hatto callichose sase xibbe lee sase kume lee xibbenna settayina lee hektaare callichose winxayiti xaano xibbe perseente baattote wixamate dandiitino. Hakkuyi gobbaanni alichaame akkawawerano ikko wole akkawaawera rahe kaeentinni mannaho sagalete iillawo hattono qaamatto ikkawo dinnichu tonaa onte kumi hektaare aleenni jeefame xaa saatera danchu deerriraati yawo leellaahu. Maxaaxeessuno hatto tonaa mitte kumi hektaare aleenninna hattono koye bunu qarqari akkawaawera noohu boyenuno dagate kokkete ikkaahu kuriuu gamba assineemmo woyte badala, wahe, wahe badalate giddo hattono dinnicha, maxaaxeessanna hatto boyena wolootu atikilteno heedheenna xibbenna onte kume mitte xibbenna tonaa lee hektaare ikkitawota mixo amande xaa yannara honsawo anga lee ikkitawoti giduyi dimboyi. Togo yaa roorenkayi mittu woradi qarqarira calla badalate wixi harayi no xa roorenka Hawaasi Gaangaawi woradira. Hakkuyi gobbaanni lamalayina onte persente woyim anga alee ikkewo gidi xaa yannara yuuriya worrayi bikka iilleeti noohu. Konni kaiminni baatto diwate yineemmo woyte giwaate ledo adhawo. Umi giwaate wixu giwaateeti. Wixu giwaate lainohunni roorenkanni illacha assine ha'neemmoti badalate. Badalate giwaate yaa tayxe diro tonaa onte kume alee ikkitanno kuntaala shiqishate mixo amande tonaa mitto kume sette xibbenna tonaa lee kuntaala woyinim ደግሞ lamalayinna lee anga babbaxxitino badalate wixa alichaame qarqarira mereerimate hattono gammoojjete ikkitawota shiqisha dandiinoyi. Tini gobbate deerri sa'u yannara moollete ledo amadaminohunni mito mitowa wixu gawajjamino daafira wo'munni wo'ma afi'ra didandiinoyi. Gin woyyino garinni lamalayina lee anga jeefisa dandiinoyi. Xaano roorenka mittu woradi woyim Hawaasi Gaangaawi woradira xaa geeshsha konne daanno noo hee'noommo agani tonnu geeshsha wixa winxa hee'noyi daafira techo geeshsha baxala shiqqanna wixa winxa hee'noyi xeenu dancha ikkino daafirana konni garinni yawo loosooti loonsayi hee'noyihu. Kuni noo gede ikke hee'reenna giddo harinsayi hee'noommoti rahe kaeentinni iillawo gede giddo wahete looso hattono badalate ledo karsine winxayiha wahete looso wona kayisummonte gede tonaa sase kume honse xibbenna lemiina lame ikkitanno hektaarera giddo yaate addi hektaare di''ikkitino tinina kowiichono karsine wixate loosooti loonsoyihu. Hakkuyi gobbaanni callichoseno sase kume alee ikkitanno hektaare wahe winxoyi. Tennerano woyyaawino sircho shiqinsheenna wixamate loosooti loosaminohu. Alichono hattooti. Tenne ledo ikkaahu madaabaru shiqooti. Xaa yannara lamalayina shoole kume aleenni tini NPS yineemmo madaabari shiqe bushshu ledo karsamino harinshooti noohu. Yuuriya la'neemmo woyte lemiina honse kume kuntaali shiqe xaa yannara loosidhe galtino daga lamalayina onte ikkitanno baatto woy badalate gidi iilleenna lowohunni loosidhe galtino daga roorenkanni Hawaasi Gaangaawi worada gobbaanni konne loosooti loonsanni hee'noonnihu. Konne la'neemmo woyte sa'u yannara 2 agana wo'ma danchu xeenu akati nootaati yaw la'a dandiinoyihu. Konni kaiminni la'neemmo woyte gidu lowohunni yaw xa hee'noommo yannara lowo geya danchaho. Xeenu batinyi mitu mitu qarqarira leellawo. Konne babbaxxitino hayyonni giddo bati'rinoha fushshate woyim direneeje yineemmo looso loosate babbaxxitino tekinoloje horonsi'nanni konne shaashshinanni fushshinanni hee'noonni harinshooti noohu. Tennera xa hee'noommo deerrinni gidu uurrinsha tenne badheessi yannara wixamino gidinna woyim loosamino gidi dancha irkonna danchu deerra nootaati la'a dandiinoommo. Sai diro wonatino xawisate wo'naalintonte gede haammatu gammoojjaamu qooxeessira badheessira loonsoyi gidi baeenna marro hawadihunni riqiwate looso loonsoyi garaati noohuna tayixera ki'ne biirote gede togoorichi kalaqamaakki gede diilallote widoono noo'ne himani marichooti konni hakkuyinni marichi rosichono adhine tayixera togoorichi xaadaakki gedeno assinanni hee'noyi qixxaawo maati yaanno. Gibrinninke xaa geeshsha ha'nanni hee'noommo harinshoyi xeenu iima safamino. Gobbate deerri xa gorsuu ledo assinanni hee'noommo harinsho lowo geeshsha lowo soorro abbinohano ikkiha ikkiro xaano goyirete xaano badheessaho hattono babbaxxitino yannanni loonseemmo gidi rooru xeenu iima kaima ikkino. Konni kaiminni diilallote ledo amadamino qarri xaadayino saino qaxxaleno yawo xaadara dandawo. Tennera babbaxxitino hayyo horonsira hasiissawo. Meteorolojete woro garinni tayixe noo woyim tayixe xeenu harinsho qarra afidhinotanna qarra abbitawota dikkitino. Kayinni mito mitowa batirate hattono shiimanna gedensaa uurrate harinsho no yitawoti aganu aganunni lamala lamalate afi'neemmo mashalaqqe kultawonke. Konni kaiminni baxxewo dixaadinonke tayixe diro. Kayinni xeenu bikkisino hattono iillawo garino umisi umisi harinsho afi'rinoha ikkase kaiminni bikkisi laooshshe la'neemmo woyte dirrawo gara la'neemmo woyte mitu mitu woradira batinye ikke leellanno. Konni kaiminni gideho callano ikkikkinni mannahono saadateno hatto babbaxxinorira qarra kalaqaakki gede qoropho assa hasiissawota albanni anfe loonsanni sa'noonni harinshooti. Rooru kayinni sai 2 diro moollete ledo amadaminohunni lowo gawajjo iillitino. Hatte yannarano gide winxi gedensaanni hakkoye nooha woyim ganino xeena giddo keeshshiinshe winxoyi gidi giddo keeshshiinshe hayyo horonsidhu qarqari woyyaawinoha adhino harinshooti noohu. Tini mitte hayyooti. Roorenkanni xa xeenu anjenna xeenu gawajjo leeltawo qarqari mullankanni xeenu anje no qarqaraati. Konni kaiminni hatte yannarano la'noyihu ganino xeena lamalate mitte hige ikkara dandawo, 12 barri mitte hige ikkara dandawo. Konne ganino xeena hakku fule harawokki gede hakkiichonni maasu giddo keeshshawo hayyo babbaxxitino istiraakcherubba loonse keenshiinshi qarqarira gide adha dandiinoyi. Laalchimma ajjewohano ikkiha ikkiro. Konni kaiminni tini diro baala hadhawote. Batirawo woyte hayyo no, ajawo woyte hayyo no. Hakkii ale lowo geya gawajjantino moolleeti xa sa'u 2 diro xaaddinoti. Konni kaiminni wolqate alee ikkitino harinshooti noohu. Hattono ikkiha ikkiro mito mitowa xeena shiimu shiimu afidhino akkaawera hakkoye corre maasu giddo gatinse shaqqillu hakkiicho giddo keeshshawo gede assine akkaawera wossanamino gede afi'noyi harinshooti noohu. Tayixe togoori xaadara dandawo meteorolojete uyinayi taje woy mashalaqqe noo gede ikkite heedheenna lamunkuri xaadara dandawo yinayiti mixote akaale woy mixote biso assine ha'noyiho. Umihunni batinyu xaadawo, batinyu xaadawo woyteno worroyi madaabara NPS no ikko yuuriya fee adhe harara dandawo. Hakkiichono babbaxxiyo sagalete ledo kalaqaminoha fuge gidu winxoyihuno shame ba''ara dandawo. Konni kaiminni hiitto assine direene assinayiro tini hayyo anganke no daafira maasu giddoyi waa fushshate looso hashsha barra harunsinayi fushsha hasiissawo yitawo ogimmate hayyo worreeti yawo ha'noyihu. Konni kaiminni mito mitowa xaadeyo hakkuyi bikki fushshinoyi. Aletta Cuukkote hattoori hattono Lokka Abbaayyaho hattoori xaadeyo konni garinni fushshate looso loonsoyi. Konni aleenni mitowa mitte lamalara gane anje xaaddannokki gede mitu mitu woradira xaano giddo keeshshiishate looso shamme hakkiichonni yaw maasu shamme amade keeshshawo gedenna hakkiichonni hanafe ganono hoogono moolle gide amaddannokki gede giddo keeshshate loosino layinki hayyo ikkitino daafira tenneno amandeeti ha'noyihu. Konni kaiminni Bilaatte Borrichaho togoo looso loonsoyi. Ikkihano ikkiro gin tayixe wossanamino deerrinni mitto lame barra uurrisihano ikkiro diilallo arrishshoyitino hattono xeenuyitino batinyu wonaari hakkuyi bikki maneje assineemmori nooha nafa ikkiha ikkiro hakkuyi bikki taenna qarrammoyiri dino. Xa konni bikki seyaa lame agana konni garinni sa'noyi. Kuni xa hee'noommo agani yawo bashshono ikkiha ikkiro arrishshote afamino agana ikkase kaiminni xa badala danchu deerrira no. Arrishsho hakkuyi bikki hasidhanno deerrira no. Shiima shiimu qufichi ikkanno deerriraati noohu. Konni gari harayti noohu xa. Roore shiimare qoropha hasiissanno yine amandoommoti hedeweelcho gananna wona yinummo gede giddo batira hattono fee adhe harate harinsho heedhannokki gede mito mitowa fushshate looso loosa hasiissannohaati yawo kayinsayi sa'noommohu. Shiimaho xa konni agani giddo Aletta Cuukkote akkaaweno Lokka akkaawerono xa hakkoye yineemmo bikki dino. Arrishshonna quficho shiimare yawo noo daafira baxxewori dino. Wossanaminoha giddo maasu giddo gatinsoyi hayyo noo daafira konni garinni gidu sae yine adha dandiineemmo xa. Wona atino xawisittonte gede lamalayinna shoole kume NPS nna lemiina honse kume Yuuriya shiqisha dandiinoyi gedeeti xawisoottohu. Hakkuyi deerrino badalateno ikko wole filamino gideno shiqinshoyi gedeeti xawisoottohuna konne mootimma waagaho woroonni irko assiteeti loosidhe galtewo dagara shiqishshaahu tini anfoyi ikkitootina. Tini kayi mito mitowa dagayiwa iillikki wolewa qolle fushshinanna amandayi garino leellawo garaati noohu. Tenne qooxeessu woradira hattoorichi kalaqamino garaati noohuna mootimma jawa woxe gaante daga laalchonna laalchimma lossate abbitinohura togoorichi kontirobaandete gede ikke haraworichino no. Kuriuu gargarate widoo loonsanni hee'noyirichi maati yitaate? Layinkiti tenne badalate gidi widoonni waaguno bati'rinonketa garaati coyidhaahu. Isonni mito mitowa afi'rate rayino qarriseenna dikkote kontirobaandete gede ikke fuleyoha hidhitawo garaati noona kuriuu gargarate widoo loonsanni hee'noyire. Loosidhe galtino dagara baatto, wixu, maadaabaru lowo geya hasiisawo. Yannateno shiqa hasiissawo. Tennera mootimma federaalete mootimmano ikkito qoqqowu mootimma wona kayinsinte gede jawa sharroyi jawa doolaare dawo madaabaru. Kuni daannohu loosidhe galtino dagara laalchonna laalchimma ledawo daafiraati. Kokkete hajo ikkino daafiraati. Sagalete ledo amadamino ikkino daafiraati. Konni kaiminni tayxeno madaabaru gobba eayi no, niro galeehu no. Kayinni eate iima wossanamino anje no daafira anje tenne horonsidhe dikkote sagalete gideno ikko woloota kontirobaandete uduunne assinannihu gede tennera giddora e'anno bissa no. Anfummonte gede qoqqowinke deerri madaabara hirrannihu xibbe angaati, liqoo dino. Worroyi waaginni bikkinoyi waaginniiti hirrannihu, wixano hatto hirranni. Kayinni marichi xaadawo beehaachuno hattooti, umisi harinsho afi'rinoho. Eela baatto loosi'rinota la'ne hakkiichinni bande fille hakkiichinni qawalete gashshootino giwirinnu borro minino konne baala arragaagati gedensaanni yaate harinshosi madaabaruyti fultawo. Hakkaanni laanfe dino. Kayinni anje tini xaaddaa woyte kontirobaandete uduunne ikkawo isino. Hatto asse horonsidhawo bissa no. Laalchonna laalchimma ledawo ikkikkinni Ajiho qarqari hiikkooti? Mageeshshaati konne hirranni hee'noyihu? Konne kawiicho hiitto asse afi'reemma yitaati hatti bissa kowiicho no manni ledo mitteenni shirka ikkatenni togo fushshate harinsho no. Kuni xaadayi noonke. Amandoyihuno mitu gowame haranna mitu babbaxxewo garinni hakkiicho fulanna amandoyiri no. Konni kaiminni yaa gobbate lawishshaho yuuriyu xa e'ayi no, NPS no xa e'ayi no gobbayi kayinni duuchawa anje no. Anje leelta xa hee'noommo bikkinni. Tenne anje horonsi'ne wolewa roore waaga fushshawo yitawo harinsho no daafira mito widoonni loosidhe galtino daga baattonsa gobbaanni aate eela qawaleteno ikko hakko loosawo bissa mite mite hattoo assaraare kalaqqeenna qarru giddo uwawo. Mitu mitu umi'yanni baatto nooe yee kae doge adhate harinsho no. Adhaahuno aannohuno konni bikkinni mitteenni togoo qarra kalaqawo daafira mito mitowa hattoo mommodda no. Hattoo garinni loosidhe galtino dagara iillate widoonni xa lowo qarri dinonke. Roorenkayi wixu wonay gobbate deerri ajino daafira wo'muyi wo'ma di woyyaawino sirchinni didimboommo. Sharrotenni lamalayina lee perseente marroommo yaa wolu wolere wixamino yaate. Tini anje no daafira anje kowiicho calla ikkitukki wolewa no daafira kawiichi adhe wolewa lede hirate harinsho no daafira loosidhe galtino daga ledo tenne beekkawo bissa ledo mitteenni hasaawame kontirobaandete gede ikkite hadhanno gede assate wo'naalshi no. Tennera umihunni dagate giddo kuni coyi sae aamamaakki gede gashshootuno, loosidhe galtino dagano, ogeeyyeno konni bikkinni amadde massagganno gede assate looso loonsoonni. Ginizaabe kalanqo yaate umonni baattosi bikki aleenni woynim ደግሞ wixi'raahunni aleenni loosidhe galtawo daga adhitaakki gede loosidhe galtino daga baatto bikki aleenni uyitawo bissano uyitaakki gede zooro zooro xibbe persente hiramayno daafira ayino hedho yine ka'ne ha'nayikki gede ስለዚህ baattotenna baattote hakkiicho woy qawalete woy hakkiicho woradaho noo manni baatto loosi'rino manni calla adhawo gede ginizaabe kalanqe hasaambe sumuu yine loosu giddora e'noyeho. Mittu loosi konneeti. Layinki loosi konne higgewoxxe loosi giddo beeqqaaha ayeeno ikko ayeeno ikko higgete aliidimmanni harunso assine ka'neentinni qaafo adhate loosooti. Xa duuchawa adhinanni hee'noonni. Umi deerrinni umusinni hattoyi fulayi nooha mito mitowa amande worasate looso loonsayi hee'noonni. Iso calla ikkikkinni konne assihu massagaanchono ikko loosire galeyohano ikko ogeeyyeno ikko konni gari xa'mantawo gede xa'mamooshshu widira higge hadhawo gede assate loosooti loonsayi hee'noonni. Wixa lainohunni lamere loonsawo duucha woyte anje noota kulloyi ikkihano ikkiro kayi loosidhe galtino daga nooha iillinsheenna hoogguwa gin angansa noo wixa wixidhawo gede rosicho uyinoyi. Tenne giddo kawiichinni fultinokkita mitu mitu dikkote qalame buurre calla kontirobaandetenni asse kae hirawo harinshono heedhawota tenne balanxe rosicho uyinoyi. Konni kaiminni xa loosidhe galtino daganke hakkaanni diaffino yine dianfeemmo. Badde affawo xa. Hiikku woyyaawino sirchooti, hiikku foorjete yitawota badde affawo. Shiima soro kayi diheedhawo yaa didandiineemmo. Ise callano ikkikkinni mitu giddoo qole adhe iseno wolewa masse roore woxe hirawo harinsho anje noota horonsi're kae assaatono hattee afate loosooti loonsoommohu. Tini kalaqantawokki gede dandiini bikkinni anfiwiinni wole tenne mulenkeno qoqqobbanni wolewu qoqqobbanni hatto insa ledo hasaawa assine dandiini bikkinni abbine loosidhe galtino dagara iillishate looso loonsoommo. Gin hattino higge woxxe babbaxxeyo gari hadhaakki gede loosidhe galtino daga ledo hasaambe yawo insa tenne giddo foorjite horonsidhaakki gede layinkita kayinni wolu haare fushshaaha insano utaakki gede tabaabaare ikkitaakki gede hakkii sae anfiha kayinni higgete qaafo adhinanni gede assatenni hakkuyi looso loonsanni hee'noommona. Xaa geya qoqqowo ikkinummonku Konne shiqishshaati ninkera uurrinsha dinonkena biiro biirote gede kayi tenne shiqote widoo umonke dandiineemmo gede hende hee'noyiri maati yaannohana amadisiisse kayisse saittoro. Tini uurrinsha uurritino dambete qoqqowu amaale mini tenne kaajjishino. Konni bikkinni harunsine ka'neentinni mannu wolqano hattono tini uurrinsha maricho amaddawo yitaati xiinxallo assinoyi. Tenne gundoyi hananfe ka'neentinni tenne uurrinsha sanfeemmo gede gundeeti hee'noommohu. Daanno diro woynim ደግሞ konne haaro dirira tini uurrinsha uurrisate umi mixo ikkiteeti noonkehu. Konni kaiminni hanaffe ninketi ikkitinoti tenne filamino sircho batissawoti uurrinsha uurritawo gede baalare gundeeti hee'noommohu. Tayxeno mixo amandoyi mootimma konni bikkinni komitedete yaw amaalete mini jeefisa konni jeefisalla gattino ikkinnina yaw baaluri goofino. Konni kaiminni yaw xaanni hananfe uurrisate baalare gundoommo. Hanaffino yannara tini uurrinsha ninkewa higge loossawtaati yaw assineemmohu. Jawu gari badheessi loosira e'awo qooxeessubbara konni alba mootimma amaddino ragi gari arri qamadeeti loonse sa'noyihu. Addi konni Hawaasi gaangaawa amadde tenne tera nootera badala hala'lishe loosidhaa qooxeessubba ikkansa badheessi yanna insara loosu yannaatina. Konni mikinaati qamade arriti ka'a hoogase korkaati yannate badheessu loosira ea hoogate gungummeeti kayissaahuna kuni hiittoonni kalaqami aanteteno magari taashshinanni yaannoha. Arri qamade gobbate jawa ajandaati. Gobbateno soorro abbitayi noo loosooti. Qamadete yineemmo woyte xa gobbate deerri lowo soorrooti yineemmohu mitte bixxille sase miiliyoone ikkitanno baatto gobbate deerri xa arri qamadenni loosamate iillitino. Konni kaiminni ninke qoqqowino hakkoye giddo mitto arri qamade loosawo qoqqowooti. Wona kayisummonte gede mitte kume lee xibbenna lemiina lee hektaare loosantino. Tini loosantinohu Hawaasi gaangaawira calla dikkino. Duucha Sidaami qoqqowi woraddaraati. Konni kaiminni wona kayinsayiti huluullolla no loosidhe galtino dagara, gin togoo qarri dixaadinonsa. Togoo qarri dixaadinonsa. Winxi yanna la'e hananfe ka'neentinni badheessaho e'neemmo daafira tini qamade dika'aona hiitto assine ka'neentinni badheessi looso badala wixira dandiineemmo taati huluullo no. Tini huluullo xa badheessira e'nummo woyte xaaddeennansa qarrantinowi dino. Xaaddeennansa qarrantinowi dino. Alichaame akkaawera no winxoyi, koye Hawaasi qooxeessira no winxoyi, mito mitowa barrite ba'ino wixate barrite ba'inowi nafa heedhuha ikkiro balaxo badheessi loosiraati uyinoommohu tenne qamade. Konni kaiminni sase agana keeshshitawo, honsawo barraati yawo keeshshitawohu. Konne sircho balanxeeti doorre winxoyihu. Togoori xaadaawokki gede uminke deerri hasaambe ranke ka'ne kayinsayi gede assineenna Hawaasi qooxeessirano xa badheessi loosira badhera higehonsari mitturi dino. Qaafo adhinoommo yaate balanxe hattoori ikkaakki gede baalare hiitte qawalera mayi yanna iillitawo yitawota ranke kayinse ranke murre ranke adhitawo gede assine kuni qarri woyi kuni huluullo heedhawonsakki gede assineenna ayewano xa arri woyi badheessi arri qamade badheessi looso togo assitewo yitawoti Hawaasi gaangaawira dino. ስለዚህ balaxe qaafo adhate looso loonsoommo. Rakke iillitawoti iilliteenna rakke kayissino. Qidmiya hatte akkaawera isinni badalano ikkito wole uyinanni gede assineenna rakke ea gede assinoommona xa hattoo qarri dino. Tennera winxeemmo yannalla taashshate. Tayixe badheessi loosi agarrannihu gumu mageeshshi gide agarranni yaannoha kuni biirote deerrino amaddino mixo gafa gantawo gede dagayiwi ogeeyyewiino maa agarranni yaannoha mitte sokka sayissina. Looso loonsayihu guma adhateeti. Gumu bikka afi'rino. Wone yineemmo giwaate madaabaraya, NPS, yuuriya hattono woyyaawino sircho yineemmohu. Baattote looso yannate, wixa yannate, harunso yannatenni, shuquna yannatenni yineemmohu laalchunna laalchimma lexxiteenna loosidhe galtino daga horaamimma gottitaraati. Konne angara ikkinni irgixenya dikkineemmo. Harinsho danchano ikkituro. Kuni seyannohu amadooshshuyti xaa. Konni kaiminni xa roorewa madabaru shiqeenna NPS wodhe mannu shuquna hattono Yuuriya hattono kalaqamaho da'muulcho woyim degmo babbaxxewo xibba gargara hasiissa. Konni kaiminni badalate wodhinoommo mixo laalchimmate mixo ontawo kuntaala hektaaretenniiti. Wahete lemiina lame kuntaala hektaaretenniiti. Dinnichaho lame xibbenna leyina sase kuntaala hektaaretenniiti akatisi garinni. Maxaaxeessahono lame xibbenna leyina onte kuntaala hektaaretenniiti. Mixo worroommo yaate afi'rate. Konni kaiminni badalate calla 3 miliyoone ale ikkawo laalcho afi'nanni yineeti mixo tungoyihu. Kuri baala gamba assineemmo woyte badala, wahe mitteenni, wahe callicho, dinnicha hattono maxaaxeessa kuri boyina wonaneemmo baattoyi xibbenna onte kume mitto xibbenna tonaa lee hektaarenni laalchimma annu annuyi babbaxxitino mereerimi worreenna tonne bixxille onte miliyoone laalcho gamba assinanni yineeti amandoommohu. Kuni mito mito woyte 10 miliyoone yinanni woyte sinde badala woy wahe woy ikkinore koye anga cu'minayire calla lawanno mannaho. Silezi kuni badalano no, waheno no, dinnichu no, maxaaxeessu no, hattono kuri boyinaho yineemmori kuntaalinsanna tini bikkinsa mageeshshihoro yawo hatto gotti yaanno daafira mannu duucha woyte huluullamawo tenne widoonni mileenete yinanni woyte huluullamawo. Konne assineemmohu kayinni xa sammine xa winxoommohura dikkino woy kaansoommohura dikkino. Gari harunso shuquna NPS calla wora ikkikkinni yuuriya wora yuuriya badalate yuuriya dinnichaho kuri worre laalchonna laalchimma gotti assinummoha ikkiro konne guma afi'ra dandiineemmo. Ise calla dikkino. Yannatenni shuquna hasiissa, ishine hoola hasiissa, wonaneemmore wayi anje heedhanno woyte kalaqantannokki gede afi'ni waa giddo keeshshiisha hasiissa. Shamme yineemmo woyte xibxisso ikkikkinni maasu giddo noo tini qufichu moolaannokki gede. Bati'raawa wayi bati'raa woyte madabara konne fee adhe ha'ranno. Beteley Yuuriyano ikko NPS. Tini ikkitaakki gede qassi assine ka'neentinni fulawo gede assa hasiissa. Hakkiicho gariha ikkiro shiimare qarrisawo daafira. Kuri kuri assinummoro agarooshshu giduyihu biifiha ikkiro wonaneemmo hayyo horonsi'ne ka'neentinni harunso hattono amadooshshe hattono xaano gattino tekinoloje konni bikkinni irkinseemmoha ikkiro konne guma afi'ra dandiineemmo. Tennera xa hee'noommo deerrinni alichaamete ikko mereerimaho ikko hattono gammoojjaamete ikko diilallo danchate xa hee'noommo bikki. Kayinni jawa xeena ganara dandaanno. Hattono mereeroho xeenu uurrara dandaanno. Konni kaiminni loosidhe galtino daga hattono ogeeyye hattono massagaano konne barra hashsha harunsa hasiissanno. Mayira daganke lamenka diro diilallote soorroyi gawajjanteenna riqote gide uynannaati sa'inohu. Tenne injo horonsi'ne ninke xa koye quxure woyi kuntaala kageeha afi'neemmo togo assineemmo yaa dikkino qaru coyi. Tenne akkaawera noo injo horonsi'ne noo diilallo horonsi'ne gobba galle waaxamme massagaano loosidhe galtino daga hattono ogeeyye mittee gobba galte daganke tenne diilallo horonsidhe ka'e konne gide garunni afidhe sagalensara hattono dikkote ikkawo bikkinni adhitara sharrama hasiissanno xa.